Naimbag nagsapat tayo amin kakapsat kinigayem Luzon, Visayas, in Mindanao at itat ta dito'y Ilocos Norte, dito'y San Nicolas kakapsat. Ket nakita dagiti style iti panagpadpadunom da dito'y kakapsat kadagiti kataltalunan naiso nga nagmulanda iti pagay ken iti mais kakapsat. So kastoy kakapsat iti technique da no apay nga nanamay da unay kakapsat. Inrektada iti bombada dito ayan di transmission iti kuliglig da ketawanin ti ado nga trabaho no inton tiyempo na nga agpadanom da atarayin da lang iti kuliglig kakapsat datin nga nakasalpak iti bombada kakapsat ken kastamat didakelo na nga pagnamayan da kakapsat kinagayem innem lang nga metro iti kauneg iti abot da ditoy. So nagpintas nga kita iti technique da nga agmula iti mais kakapsat han nga masapulon iti nuang mga lakalang iti pangsudak mo nga kayo kakapsat kinigayem sa kanto ati kasto lang nga kayo kakapsat tiradam lang iti mundong na sa kay gusod-gusod ikam iti mais nan kakapsat kinigayem no saan nateng kasi ti style na kakapsat kinigayem paratingan dalang kakapsat ket isong alis tuda kakapsat nga makamulmula dito ken alis tudang malpat iti trabaho da kakapsat kinigayem iti may sa kinileng dito kakapsat aglalaok iti mula na kakapsat adda iti utong ken kastamat nga naibaet iti kunkunata yung lasuna wen kasjay kakapsat iti style da ditoy technique iti panagmula da kadagiti pagnamayan dagiti farmers ditoy San Nicolas, Ilocos Norte kakapsat kinigayem. So thank you very much kakapsat kinigayem. Naimbag nga bigat tayo amin Luzon, Visayas, Mindanao. God bless us all. Don't forget, follow for more. Hallelujah Jesus. Amen. We thank you Father God.